alimento que tu Hola, alma bienvenidos necesita. a todos, estamos en un nuevo video. Ay, mamá, ay, pero qué. Ay, ¿por qué hasta ahora? Ay, ¿por qué? Nos vinieron de una nada de zombies. Tengo mis cosas. Venga, ¿qué tenía? Yo no sé del fin del juego. Ay, se me está trabando. Ay, se me está. Oiga, se me está trabando muchísimo. Ay, Se me mamá. pone mucho. Ya. Vamos a inventar. Espere que viene una araña. Ya, venga. ¿Faltan más? Yo no. Unas cosas de piedra. ¿Usted? Yo tenía cosas de piedra. Usted la cogió, yo creo. Mire. Yo pedí todas mis cosas. Y apareciendo una voz. Pues chicos, vamos a volver a comer ahí todo. Oye, yo me voy a la cueva que había. Pero hagámoslo rápido que la frío no es. Papi, cacabo. No, oye. Ay, pero con otra vez hace todo. ¡Qué asco! Bueno chicos, el objetivo de hoy es hacer un fuego. Por si están en... Le voy a ir a Minecraft. Asco de Mike. Ok. Pero es que es de noche, como no vamos A saberlo. ¿Cómo no vamos a morir? Tengo un tronco y eso que tenía 3. Qué raro. Ah, estas cosas son mías. Yo tenía esto. ¿Esto es las mías? No digo que se perdieron. ¿Pero cómo? No, y encima se me perdió todo mi carbón. Tenía 28. Oiga, pero no digo ovejas, es que los animalitos no aparecen de noche. No, qué asco. No me pego. No, no, Goku, espérate. ¿Qué? Ay, salió de tierra, ayuda. ¿Dónde está? No tengo vida. Me van a matar. Lo mato. Ya lo maté. ¿Qué me dio? Una araña aquí. ¡Me dio tridente! ¿Doy mi espada? Pues claro. Venga. Yo esta estatua me defiendo con el tridente. Esto no se puede coger. ¿Qué? Esto. Qué asco. No, pero acá que hay muchas cosas. Vea, yo diciendo otra vez. ¿Cómo empezamos de nuevo? Pensé que toca, ¿verdad? De nuevo. No, pero no la quite. No, la voy a Déjela. quitar. No Oye, sea así. defiéndame. No, déjela. ¡Defiéndame! Le dije que me Pero defendiera. como ya mató. Nadita. Pero ¿por qué come otra? No, hijo, ¿qué importa? ¡Los pedí! ¿Cómo las va a perder? No están. Pero eso es imposible. Ay, mamá. No me van a matar. ¡Mátame! Me van a matar. Porque voy a sobrevivir. Uno por lo menos. Ay, mamá. Bueno. Por favor, defiéndame esta vez. Tengo la fogata. ¿Sí? Sí, ya. ¿Cuándo la hizo? Ahorita como tenía carbón. Ya cumplimos el objetivo y así se acabó el día. No. No, chicos, vamos a hacer cosas. Ay, no, es con un esqueleto, Pues allá adelante hay una araña. Me la voy a jugar. ¿Tridente? No, no es difícil. No. ¡Ah! ¡Me estoy envenenando! ¡Ayuda! No cojo las cosas. Mis cosas. No, esqueleto encima. ¿Tengo tridente? No, me lo quitaron. Pero ese esqueleto está aquí. Quítase. Está
¿Sabes que llegamos a 5 likes por este video? Que no se lo puse el número 3. Sí, cuando hacemos nuestra casa. Ten un Listo. naco. Bueno, acá está yo que no me hicieron aquí también. Tengo 3 de carbón. Por cierto. Oh, ay, mi casa paseo tabaco. Aquí tiene mi fuga. Estas son mis antorchas. ¿Cuál? Ah, sí, ya tengo. Nada más. Nada. ¿Ah? Está bugueando. Ah, ya. Botan más. Pues hacer, no, esas son. ¿A cuántos sacos hago? 2, ¿cierto? Pues sí. Ya. Estaba haciendo un pico y lo pierdo. De hecho lo hice, pero no sé qué pasó con él. Ah, tengo tirante. Ay. Tengo 2 de hilo porque necesito para la... Uno de ellos necesito para su aco. Me está empezando. Sacó. No, ¿Me sacó? no, ¿Me está trabando? no. Pero llame uno. Pues sí, Ya me ahora meto, sí, ya me yo no estoy sé. metiendo. ¿Se le está bugueando? Sí, no puedo coger nada. Pero ya... Chicos, hubo un problema, pero ya se va a meter. Vamos a cortar esa mierda. Sí, ya la contamos. Hola, bienvenidos a un nuevo video. Estamos en Minecraft. De hecho, perdimos un video y se está haciendo pero perdimos. Sí, ¿qué hacemos? Oye, ¿qué iba a hacer? Ah, sí, el aco, pastel. Bueno, hicimos una fogata del objetivo, así que no se puede. Deme para el aco. Sí, Deme para su aco. necesita. Un hilo. Pero ya le di 2, ¿no? No, Pero, ay, no los tengo. Está no. bugueadísimo. Se me madura. Sí, sí, oye, ¿esta madera es mía? No, ¿cuál? Había madera y botada. Encima, no, está mi pico de piedra. Voy a ver si hay animales. Yo me necesito piedra. ¡Ah! No me acordé que había una cueva. ¡Ay! No, Sí. lo que pedí, el hielo. ¿Cuál? Si lo pedí. ¡Ah! Ay, mamá. No, pues no, encima pedí el hielo. No, pero que usted no lo había picado. Sí, pero lo pedí, no lo puse en el no. No. Ay, Dios mío, que lo coge por arriba. Voy a ver si encuentro animales para matar. Con los ojos cerrados. Caballos amarillos. Qué lindo. Bueno, ¿dónde está? Pues vi. ¡Oh! ¡Una dea! ¿En ¡Una serio? dea! ¡Una Ya, dea! Acuérdese que es aquí, es cerca, orientarse. Pues me fui por estos árboles. Ah, sí, es yendo derecho. Usted siga la playa. ¿La Sí, playa? siga la arena. Si no hay más arena, siga, Ay, siga no le entiendo, no. la arena. ¿Aquí? Está trabando. Por el otro lado. Como que fueron entonces así. Oh, tortugas. Las podemos domesticar. Ok. Domesticar. Sí. Está trabando. ¿Qué pasó? Bueno, yo consigo todas las cosas y usted si quiere haga cosas ahí mientras ¿Pero tanto. dónde está la aldea? Ya voy a donde estábamos y me busca. ¿Ve mi nombre? Mentiroso.
¿En serio sigue la arena? Yo para aquí no encuentro nada. Bueno, no, pero yo sé orientarme que me perdí. Yo estás tanto, yo ya sé para dónde es para ir a la casa. Yo también sé en realidad. Voy a ir a buscar todo. ¡Ay, se me está trabando! Ay, Ay. ahí se me está trabando. Se me está trabando re harto. Vea, se me está quedando quieto. Me congela. Es lo que oí, YouTube. Y a mí no me importa YouTube. Hasta ahora me dice que YouTube no responde. Está re bugueado. Si hay poción. Luego. Pero que se calienta. Para que pociones después, ¿no? Bueno, Yo acá estoy robando cosas. Cama. Blanca. Luego la tinto. Cama blanca. Encontré otra cama blanca. No. Oh, gatos. Un cofre. Ay, pero solo ya maduré el cuero. Todavía maduré el cuero. Oh, comida. Estamos en la capa 62. Voy a bajar para ver si encuentro diamantes. Sí, diamantito. ¡Oh! 2 espadas de hielo. Llevo muchas cosas. Me sale que YouTube no responde como 1000 veces cuando no estoy en YouTube y me pasa que me sale 2 veces. Tengo un cofre. En la capa 42. Sí. Falta que caiga una mina. Sí, señora. Falta que yo caiga en una mina. Como yo. Uy, sí, creo que voy a caer en una mina porque se me bugueó y vi lo que había abajo. ¿Qué había? Como una mina.